Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua, hás goríyoré onorár muúntu házir óiyi kessú zoruri important onoráre kessú hotá hoiyúm bóliyoré acá gorír. Ar uggúa añárár murubbi sábe ekkán video añár hañsé foóñsaiye. Añárár uggúa Bangladecór Ledar mazé táke de uggúa añárár dhoktor sáb. Añárár dhoktor zibá néki dhoktor Mamun sáb asé. Te ibáye kessú detail onoráre hoibó, onorá cúndor gorí híinoré fúniyoré koumolla fáida ódde hétolla onorár muúntu aiccí de murubbi sáb loiyóre. Hás goríyoré zedún néki Bangladecór mazé añárár Arkanottú duk faiyóre ocúk loi, hárt biyaram, dhonthís biyaram, hala dhonthís, dóla dhonthís, kensar biyaram, ze honó dhoilla biyaram loi duk foódde manúic, onorá thiañ foicá loiyóre duk foódde manúic, maa boináin ziín asó híine beggúnoré ekkán dawot. Hás gorí añárár dhoktor Mamun sáb Ledar thíkana diyé, te ei lamattú onorá video cúndor gorí fúnile onorá buzí faribá, thíkana só onorá zai faribá. Hás gorí Bangladecór mazé asó de maa boináin, baf báiyain zedún asó beggúne de asé cúndor goríyoré kilip hánoré fúniyoré onorá zaga híyanor mazé zaiba bóliyoré acá gorír. Onorá incálla nezat faiba. Añárár murubbi sábe bicí cúndor goríyoré onoráre buzái diyé. Te aññí onoráre ekkána gorí zanai didde midiyar through loiyóre, hás gorí fura koume fúni fare uán, zani fare uán. Hás gorí Bangladecór mazé zedún maa boináin baf báiyain asó, onorá cúndor goríyoré íbar hañsé zaiyoré onorá hom hom thiañr bútore onorá dabai ocúd gorí faribá, duk foódde maa boináin zedún asó. Ar hás gorí Malaysia tók, Saudi Arab ók fúnodde báiyain, maa boináin, baf báiyain, onoráre ekana guccí héinla duk fadde ói gile video ibá ítaráre foóñsai diba. Zaga híyanor mazé zaiyoré, añárár dhoktor sáb loi dola óiyoré, kessú hotá fúniyoré baade íbattú buzí loi, dabai ocúd gorí, kessú hom thiañr bútore dabai ocúd gorí faribá. Te ei lamattú aññí de asé video sáte onoráre incálla daháiyum. Hás goríyoré fúnile onorá buzí faribá. Aññí cúru gorí di, onorá fúno na ze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár nam óilde Dhaktor Mamun Rocid. Zará hala jonthis loiyóre duk far. Jonthis ammar de bout dhoilla asé uá. Eçé hala jonthis zibá hoó íba eriya C virus. Zibá blood or maiddome maincór córilot mare fara. Blood loiyóre bibinno maiddome faraiyóre aiyé. Beci sáfaradde fúñc maredde entun. Toi biyaram híbar babote zará beci gorib manúic, thiañ foicá hárai felaiyé, MSF mariyó boc no fura hoiyóre no far. Beci thiañ foicá nái de dure dariyó zai no farer. Toi ítaralla hom thiañr bútore háibar fán, din 20-70 házar thiañr ocúd. 3 mac háile 20-70 házar thiañ lage de ítaralla. Zará hái no fare taráre ocúd íbare 20 házar thiañ loiyóre íba manage gorí dibo. Onorá aiyóre forikká diba, yátoba forikká'r habos táile forikká'r habos aníba. Zibá ruki asé, rukir smart card tán aníba. Ruki nile lot fade endilla uggwá fúnor nombor aníba. Yar fore onorá eçé ziyán thíkana diyé, Leda station or mare, Borigattalar uttor dákottún, rastar fosíntú, station or main road or rastar fosíntú, fut dákottú ziyán boro Ibni Abbas boro modorosa asé, modorosar uzu cúda fosíntú rasta bazaiyóre Maa Mediku buli hoiyóre leká asé. Eçé onoráre Maa Mediku onorá dekí faiya, hailmikká, lalmikká nam loiyóre. Toi yían mare aiyóre onorá zará biyarimma asó ítara yían mare bicíbbar din dóri cónibar foijjonto. Maze cúkkurbar din bondó tákibo, cónibar din dóri bicíbbar foijjonto dinor 10ta dóri házinna 4ta foijjonto dhaktor tákibo. Onorá yían ammare aiyóre dahá goríyore onorár hotá, onorár perecani buzái, zará perecanit fori giyói ín loi dura duri goitte goitte thiañ foicá fúrai felaiyó. Toi meherbani gorí onorá ar dase dura duri gorí gorí thiañ foicá fúrai no felaiyó. Óiya noiya habosor boska ín no zamaiyó. Yar fore injekcon mara ekka sári do onorá. Injekcon maitte maitte onorá zibá injekcon maror, maror de inor zoriya onoráttu bicí perecani ibá bari aiyér. Onorá ocúd háibolla cesta goró. Ocúd háile biyaram yían bála ói zagói. Toi atáli fatáli ziín foñte gañçe farmesit besibálla onumoti nái de ocút, íin onorá foñte foñte kini kini aró ocút íin no háiyo, íin háile gom no. Beci ufozotto dhaktoror hañsé zai forikká diya fore. Ufozotto dhaktor ókkole imandari asé de maincóttu ocút íin lekí de de endilla dhaktor ókkolor andar ocút íin há fore. Onorá foñte foñte kini aré ocút íin no háiba. Zará gorib dukkíta maa boinain asó, baf báiyain asó, ítararé hoóidde, onorá óiya noiya ocút íin háiyaré bifodot no foijjó. Onoráttun ocúk óiye de óile MSF ot zo, MSF ottú no foódde óile onoráre yián ammare ziínoré 1 lak thiañ di, 50,000 thiañ di, 30,000 thiañ di forikká di no faror, ek botol ocút 30,000 thiañ dóre hái no faror, lak der lak thiañ hóssa gorí no faror, ítararé tiní botoloré 3 macolla thiañ 20,000 thiañ loi, onorá foóila din zaiyaré rokto di aibá, ek sátta fore zaiyaré rokto mare zodi onoráttun ocút há fore de hé dur hálot lot faiyé de óile, fuk faiyé de óile onoráre ocút dibo, 3 macolla ek sáte de félaibo, ocút zibá MSF ottú der híba. Onorá zodi sóiyi duk foódde óile, onorá thíkana diye, thíkana motafa aiyaré, toi zará duk foór ítara Allar waste onorá duñra duñri no gorí, perecani no gorí, thík babe onoráre ziyán ammare thíkana diye, yián nai no sinile modorasar geçot aiti aiba. Leda esteconor bor modorasa, Ibni Abbasor modorasa geçot tiyai, hoiba de dhaktor Mamun Rashide rugi saá de cembar honnán en hoile onorá geçottú dekíba cúda fosim mikká tiyaile. Eçé dhaktor hánar sóbi diya zar, sámne muntu farmesi asé, farmesi dekíle yián onorá zaile fusár goille onorá dahái dibo. Zetará beci ocóhai manúic asé, gorib manúic, ítararé diya zaibo, bor biyarimma ínoré. Ar óiya noiya manúic, de asé biyaramor no óiyaré óiye buli hoiyaré endilla hono súraite aile ítararé diya no zaibo. Toi zará de asé sóiyi háibarlla ufozotto óiye ítararé ocút íba firi bafe diya zaibo. Te ítararé uggúa nombor dir, nombor íba ammar WhatsApp asé, WhatsApp loiyaré zugazug gorí faribá. Kol mariyaré zugazug gorá no zaibo. Nombor gán óilde 01857740566. Thíkana óilde Leda esteconor Borigattalar uttor dhákottún Leda Ibni Abbas bor modorasar mosjidor cúda fosim bace Leda Ma Mediku. Yián ammare dhaktoror ofis asé, cembar asé, yián táile dol óit faribá. Ar ze honó uggúa biyarimmattún dhaktorolla daháite honó visit diya no foribó. Zará beci neháyat gorib manúic asé, ítarareyó firi bafe zeddúr fare eddúr ocút óite dhaktor óite beggín firi giya gorá zaibo. Fottikiyólla no. Beci ocóhai, beci neháyat gorib asé de ítaralla. Toi zará de asé message yián fúinno, ítara zará gorib manúic duk fadde asé, tarár hañsé foóñsai dibaille bála óibo. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.